Bikirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Yake yuma mwanchi muligerelia ne mambingia na nditoko merana asembe asomorobelio wensa kia bono mambia noko semere kwa nga kwa veire gokoboka buya. Good morning boka boko mwanchi muligerelia ne kwa semere kwa nga weekend yago mbuya ya renge kurende ngo kwaliga ne bena somorobelio wensa kia bono mambia mwanchi muligerelia elinda tabeto gusanga ase obwamo ni metengari tkori gorone holiday ya renge holiday yo gochengera abanyangongo bose chishuja chinene mwanchi mulieti metiaye ngai kwabete kokobera litkoligima ngaki holiday yago ya renge ekarametingense ya Kenya asomora ibwense naboigo mokonyo yo mochore babete bagwikirana sensemeri ya Kwale elinde gwikirania naboigo kwinyora litukeli gose kwinyora abanyangongo ase litukeli mwanchi mulirelia boka. Good morning saime yo morobeli bwensakia bono mambia toranga bayiri bago abasani bago manyanga kibabugete emambia ya bono iga sanga na into asensemeri mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net. nimete igorobna yange holiday nimetenga bono iga yabeire kego extendigo igonga abantu mbarororo emambi ya bono iga bataligo chikobe bago ikerana ase ekebago kiabo kondo mwancho muligerelia onyakore nyomba mwago naboko manyanga ngakyowero beretie ase litukeliga ngakyobangete holiday yaga sibali barabona barabakwenda ekeba kolende matenge nambe nyinge mbarororo batigalete nyomba nimetenga mwanchu muliela boigo chiskuru chinyingi cyabeire chiko bungu abana mbarororo bale inka igona ino abane tukubaliga ni bono mambya elinde tobeto gose mania saboro kigwa naboiga borke bali mwabirimo kubunga chiskuru nabo gutuma ujumbe yago otumanyingandi kwa bungete eskuru na ndenga kigwa chakire holiday yago tumanyingo nga kietamwe yiga ya gatatu yabeire gekoba ni metingana nde aboro kigwa mbarororo bero berite asogo chwikaransira amatemwa amanene. We wish you all the best kurasomorobeli yiga bwensa kyaboigo mwanchu muligerelia nae nabukoganilia omwana ogo amaya gose skuru yago amaya emambi yabona igane metaborki wabali ba grade 6 ngochi bare go ikaransera amatemwa abo akepsia naboigo ndobwate chikadi ndetkorwa ase kelaskelige komina kabere kyogia form 4 bagochikora amatemwa abo KCSE igo asense yeito ya Kenya engimo mwanchi mulire nyakobwate abana bali bare candidates asomwa ko yiga nigo tokubaganiria amaya nimetingana nyene skuru nerorora yo moibuli oganetie ekole bya asamatemwa ali amanene igo make sure nga ngo batumerole success yago ogwetera asomorobeli wensakia bono mambia asibali maganda takotobwati mwanchu mulire na ino mukulika ujumbe cheno wetera se namba yesimi ya 0792192834 pin location yago tomanyingo ngaki oiro beretie asogo chaka egwiki yiga asogo chaka litukeliga ngai okobwatia omorobeli wensakia bono mambia koro mashabiki itonsi koro county chonse merongene na isano na ibere ni goto kubaliga ni vene tutalikweba amashabiki korwa ase chinse chirichama iko
abaganite kumenya nga nara yagendete gukorekana since ya Kenya igo mancho murigeria na mange nkwariganite ase mambia yabona iga ekera job maangi ara somo komete holiday ni ntambe yarenge weekend ya ni ntambe yarenge askorinde ntobeto kumirana nere litkolia ankyo mancho murigeria tobeto gusanga nera so wankorinde litkolia rero ninche FRIDAH KERUBO ndabengo kweira goika omorobiri ENSAKIA goika toberto gutabukia litko eliga kolinde tininche bweka ntole nere Nyanchama Abigael oyo kwene kyabunali ichibi cyane lyogi lyabere liko goikera asore asenchira yabene mwanchi muri nimetenga siasa cherogongo rwa Kenya njabete chikobwatanse abo litkole igoro temeti mwanchi muri ya holiday yago ngaikwarenge ekaralire litkole ya Sunday nimetemparororo babete bagukirana ase bisasi mero onye kwarenga ase kanisa yago mancho murigerelia nabo komanye mambia bono iga ngaigwa chete gosasima nkebungo kikeli kyabete kegosegeta nabo yokoa ogosemelia ase obugima bwago abo litkole igoro ngana kielia yabete kegokuna nabo igo onye kwaringe nyomba mwago nayo mancho murigerelia nabo komanya ngakigwashinde litkole yago ngikeli kwabete kogokora litkole ya Mashujaa Day abo igonye kwabete kogosoka guchichensemo onye kwabete kuwikira na se county ya Kwale na ena bogotomanyanga nkikeli kubwatikana ni chinkwa na chumura ibense litkole igoro nkikeli kyabete yego gosigeta gosengikeli kwaro chinga kerabike gwoncherelia asense ya Kenya nyakwalinga se county ya Nairobi ngwabete ngwaro chinga na manga bete kagokorekana umwanchu murigeria na ena bokomanyanga na kikwaro che litukelio lyabete likoera kondo mwanchu murigeria tenkwaliga bene tobe tugosanga asobwa mabuna botambo mwanchu murigeria nigo tugochaka nekebungo kelitko ekibungo kelituko bunage koletwa sole numurubiryo ENSAKIA. Alright, mwanchu murigeria emambia yabona iga nigo tora betogosoma korwa sigitabu gia Zaburi gosoma kwaye emia yemo emerongene naisatu osoma kwaye kebungo kia gatano na gatatu ekero ebuka kutomanyanga kera emambia omanye obwanchane bwao bogendere botambe ekiagera naye nyigenete nyorokerelie enchera engwenerete kubwatia ekiagera nganarule omoyone asule ekyo nekebungo kelituko unakialetirwa sole numurubiryo ENSAKIA. Okay, mwanchu murigeria nigo twabatogosoma korwa sigitabu gia Zaburi emia yemo emerongene naisatu ogosoma kwaye isano naisatu ekere kebungo kego tutenga kere mambia omanye obwanchani bwao bogendere botambe ekiagera naye nyigenete nyorokerelie enchera ngwenete kubwatia ekiagera ngana bere nkuru moyone asole mwanchu murigeria kini kitabu gia Zaburi kikiabete ikoli konere Daudi yore kobaga kolera omonene abega kumorkia obwanchani bwaye botambe igokera litko mwanchu murigerelia nebwenetekera emambia obe kukoboli omonene abega okorkia obwanchani bwago botambe abega okorokerelia nyenchera obwenete kobwate kegera ngani go kwabere go kwerwa sobugima bwawo komokorera omonene na ndenganere buya abega gukorokereria botambe igonere byekero kwabokire mambi mwanchu murerekera nyasabere kagwancha kwabere gukora litukeliga kwabago kumunyoria nga ntabwenete gukorokia obwanchani bwaye ekegera ngachinka kikwabere gukora obugima bwago gochiasale nebwenerete nga oba kagokorokereria sekerege ntokeliyo gukora na bwenete tangana okorokerelia chinchira obwenerete kubwatia akondo mwanchu murigeria kono kogosemeria gwaito kweli tukolia rero na nende no kwegenda nga okiri mambe nyasaye nabe kagokorokia obwanchani bwaye kurinde tiaturigererie ayabete gakwenekigwa aburi tukori igoro nigo lyarenge litukoria Mashujaa mwanchu murigereria
chitariki mirongo ibere cy'umutinyi ikomi okero mwaka ni goto kochengera abanyangongo nimetenga abanyangongo nabange tobwate asense ya Kenya timeti ayo mwanchumuriria eshuja yago nereye omenyankongo bonoro yoyo ningo olia kwabere kogochengera asobugima bwa nimetenga mbaroro babere bagukuna bugima bwago bwabere bogoncheria na bera benga mamu mino na bera benga ntatu mino abera benga no moibolyogo obete gakogukinia na bera nyalenga no ne guardian yago mwanchumurigereria yaberige gokorera gwikira bona iga naroro gosirete maybe ogakane school fees yago naroro beirega okorigeria emirimo abuna bo bantu tugochengera emambia yabone gostobe tugochengera litkokuro litkoria igoro korinde metenga abakrista bangi bagatanga shuja wangu ni Yesu ekegeranga nabeteka ko batoria asobugima bwabo akabaga ko bakwera singencho oyebibe byabo konere mwanchumurigereria sanga na into tumanye ngonga ningo ogochengera emambia yabonega akorinde tosa sensemeri yomochio Nairobi metenga amange narora beteka kwene kigwa buli tukuligora enene asaba bwatani bali bakwegerera obwene bw'omwanya bantu mbabete bagwesoke bene naboigo goikerana asegeti keregia Uhuru Park kerenge kenene kyarenge nga nigo bakwinyora bali babete bagusiria amagima abo asokoronerera obwene bw'Abakenya babete bagoikerana asensemeri ya Uhuru Park asikorendo kongsanana nigo kobete gokwene kigwa anene chinka kichitiaga syabete chikorutwa linde kubatanana osina boigo kubatanga ase ogosoa ase chinsemo chire ambaroro babete bakobugori emishuma abande bagobogoritie ebendera ya Kenya keringe kenene kyaringe nga no kurwa magombabo na kuinyora nga bali babete bagosiria obuma bw'abachinga kichiri cyokorobekana kyegeranga nigo bali koba bakorera obwene bwo mu Kenya sikolendo mwanchumuriria mbabete bakoye wali bagalia bene liogosoa asensemeria elinde korwa amagomba abo igomwanchumuria nimetenga kwa rabere gokora chibiche chigotara sensemeri imichandao naye nabo gutomanyanga negetambuke gosali kwa rochika gokorekana abuli tukuligora sensemeria Uhuru Park nabo gutomanyanga nga kiekerengera likiago kere koze kerenge kyarenge nga gochengera chishuja metembaroro anena sabasa bari bagenzi babete bagwesoke naboigo agokorokoro bikana bakaba gusiria amagima abo litkoli igor na liaringe litkoli nene kigima soko bainyora ekegaranga nigo batemete kuamereria eserikali elinde kone kinga Abakenya nkonyora bali obwene bwabo karokoliria sensemendo mwanchumurigereria ntabete tokorora ayabete gakwene kigwa anene korwa asensemeri county ya Kwale chingaki omorai wense Dr. William Ruto naboigo murugio yere cheruto babete bagwikirana asensemeri naboigo bakaba bakwaliganirwa bene no mukonyi bomorai wense omochore Professor Kithure Kindiki yobete gakobaligania asensemeri nyorumo nchumuririe county ya Kwale ne county koragwa no mugavana Musfati Fatuma Chani ababete bagwikirania omoyiga omashuja ase litko ligoro kolende namanga bete kagukwanerwa anene ase chinsemo chiri chingakyo morai bwense habete kagukwanira aliagende tokone kigwa sense ya Kenya naboiga sense moya bamenye korwa sense melimba bete bakogokera egitambukiro gye serikali kobwatkana no bokoreri bwabo anene ekero babete bakokora morokeri igoro y'umurubelio oboma yangu asibabete bakoereseranga umurubelio yo obere kogokonya abange asechinse mochiri anene n'umurubelio bete kogochakigwa ne serikali wetera affordable housing wasechinyo ubwaga chibushinyomba chingia nabo igocheri golirense asabange korwa sensemeri ya Kwale babete bakoeneke nganigo babeire bagokonyeka konyora chinyomba chekerero anene ekero babete bakoeneke nga
hasa matuka mangi babere bakomenya ase chinyumba chitari chingia anene chiri chense kegima cha mabati chechibao ekyo cyabere chiko gose chiko balentera obosoko kegima anene KERUBO iboli abwate abana bange nyumba gali ngo sinywere osama skani ngo chiare aborwa bakabakonikenga echinyinge ningo cyabere gusekera umuriro bere kugotiboka nigo konyoranga echichurane ta sensemeye moigono negari y'umuriro goika sensemeri terikonyara ko bage konyora ase egwetana boigo ogochurira kwa banta sensemeye mona boigo batabwati chinyumba chingia cyabere chikorenta amakongo amange asikolende Paraibense na betega kogokera umurobero yobuwa gachiwe chinyumba chingia na bigo chirigurirense kigima na bigo ko baenekeria abakenya ngagoika agendere no murobero yo elinde ko enekyanga ngo chibale gosinga abakenya ngo menya bali asi obogima borobu yakolende amabodi na batega korwegwa ko batikana no murobero osha ekero Paraibense betega ko baenekeria nga mbagende tena transition korwa ensemeri ya shift na korwa ensemeri ya NHIF guchia ensemeri ya shift korende rutona betega korwa yukuri getindi ko bwatkana no bwatanenika kwebisako ase abetega ko bolia barayi bali babere bagochorwa kwene kingambali ko atana nebisako kwene kinga ngoleta bale obomo ase abakenya ayonga tiali mwancho muligerelia abetega kumulikerwa asensemeri yerituko lyogochengera mashuja korendo mwancho muliyento beto kumulikera sensemo asabange batabete bagweso kiaso gochengera lituko liria keroko liria se county area ya Nyeri ningo abaraya bange batabete bagoikerana eyo etali goseire mamincha namatuko ayamaega chinga kimeye gabune yo yabeire kego korekana nonya nabo abange mbarororo kurase county ya Nyeri babete bagweso kebenena baigo kwene kyanga umukonyi bo Paraibense yo bete kagwa ko iskori gadigashagwa nere eshuja yabo ikegera ngobe irega kwegerera abantu bali ba Mount Kenya asensema yigesa kukerija bayikoyomba bente bakumuchengira nabo igo koro kyo gotaisanika kwabo magega yogwa kwa iskwa sikorende mbaye negetinga erenigarabe kago tikara koba eshuja yabo kurwa ase orogongo ruli mwanchi muri nanyo gukorokora si county nabo tumanyanga ase county yabo nara yali kwa bete gokorora abete kago ikiraningwa litukulyo gochengera mashuja ase county ya Kisii umugavana bwi county yo Paul Simbara tina bete kago ikirana ase ensemeri ya Nyamacha kabakago chengera litukeliga nabo igasabete kakwenekelia bamenye ikorwa asorogongo rwa Gusii nabega ko ikirania obokoreri nabega kubwatirana nabakori mirimo kora sisereka saba menye be county ya Kisii linde kwenekia amagenda se county ya Kericho mugavana bwi county ya Kericho Eric Mutai nabeteka gwikirana ase omoyigoyo akabaga kwira chinga kichaye cyabene cyo gusaba okwabera ocyasaba menye be county area ya Kericho anko batikana liro musodo beteko kubekwa ase bunge nene ye senate yo kumwaka isiko asikorende taberi kagwa kwa isika kabaga kwenekia nga kerekendo beire gago kora mamocho gochia asaba menye be county ya Kericho tigabayiri bagalia bene liyo kumwabera naboiga kabaga gusaba kwabera gochia ase aba MCA be county yo ya Kericho kwenekia ngango teberani bale nena sabere gako gosera na ali tayari kwenekia amaunchele gomanchumulilia aina rabete gakwenekigwa ase chi county ultimate kora se county yago nara yumwanchumulilia oroche abete gakwenekigwa korende tokumulikira asensemende anigo mega yo kwa isiko ko mokonyi bo Paraibense rigadigashagwa asentunde ntangani abole tkolegoro nigabete kagweso kebene nabo igogo kuana nabaliki bamangana korwa ase chinyomba cyo baralia
inyoro manchumurigeria litukoria Alamisi ni bunge ya Senate yabetege ku mwaka isikori Rigathi Gachagua asikorinde atabete kagwikirana bosibwe Senate yo elinde kwegerera kubatikana n'amamocho 11 ayo bete egakumo obwaterania nanya nabo mu wakili kurwa sensemo ya Paul Mwiteni gabete gakwenekenga Gachagua nigo aigwete bobene ndaga ikigwa asinye gitari elinde kogendera kwegwa oboene nanya gotema gotenenia Morobili yogo korekana abaseneta nigo babete bakogendera iyo kairira ogwa kwesiko kwaye asikulindo mwancho murigereria nigo litukuligora sentunde ntanga nikigima maga yo kurwara kwaye abete kagwe soke bene nabo igogo kwanera ali abeire gakorekana asense ya Kenya nanya nabo niga abete gakwenekigwa gakwenekenga niga abira senye gitari ya Karen akorwa litukoria Alamisi goikaritko dia igoro abete discharge akwenda asinka yaye chingaki agendete konyora obogwenia korende nabete ka ukwanera amange mwanchumurigereria anene ogwa kwaisiko kwaye akabaga kwenekyanga mbabete bakomororera amabera chingaki arenge asinye gitali agendete kurwanirira obugima bwaye ngano nyano moraibwense oyobeiro musani oye oangekegima atachitiko gakomororera amabera kurinde nigeragendete kurwanirira obugima bwaye nabo igo eserikali ose ensemeliye Senate kegendete no muswado libo ku mwaka isiko atkolende obereka nabetega koenekia ero munyenenga ase chintunde angeiberega anigo abete ga osinga niga abantu batemete kosiria obugima bwaye kose kumuita ogwetera ensemeli yo kumubekera eliyo gasindagira abetega koeneke chintunde ibera nene ya makera linge sensemeli ya Kisumu nabigo ya Kabere ekera linge asensemeli ya Nyeri anonyene boberega koeneke nga ogwatanene kagati yaye no morai wense nigo gwachitema gegayere kwimukirira igoro nabo igogotema kwigerera abakenya asare ko bagago semi morai wense nga atige kurwa agosikobeke bange nyinge gochasa abakenya eywe koba gekoba umiza korinde bakaba bagwetana chingwana kubwatikana namangana ayo ya yebango boigoberega gukwanira nga nigo aro chumora ibwense kagotumika chinguru chinyinge asaba Kenya anene yakera tataiti gotegerera ekiriro kyaba Kenya nabeteka gukwanira deal ya Adani akabaka gukwanira asensemeri ya housing levy nebinte binge byabere bikoenekegwa ase serikali kono manchumurigelia naye nabokurwa enkwana ya gumanchumuriyo sinabokurwa ekerengeri kyago kertoro chimura ibwense kakurwa enkwana yaye nabete gako kwana na mafumbe nchirangete ikurinde tabete gagwasio lebene ustabete gakwanera bene igoro yo gwako isiko kwaye Gachagua kubatikana n'ikingwana cyicebete kikwane kigwa korwa sensemeri ya Yeruto nabo korwa sensemeri ya Gachagua mwanchumuriye nabo gusangana inchekerengeri kyago emambia yabono iga toma ujumbe yago gwetera sinamba yesimi ya 0792192834 so sensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net sangana nche manyenga yokobwatia umorobeli korona boigo ekerengeri kyago nkerekege kondo mwanchumurigeria nimetenga asobo muboiga omenyete nimetenga amangana na mange akoene kigwa anene ase chinga akolende engana nero mwanchumurigeria ntete tobe tukumulikera ase emambia yabonoiga atumetekera omuntu aberega gwikirana asenka anka yokonyora omuchando kurwera onye no musipati ochire asenka asentundeli entangana gosase emyaka eri mitangana nkonyorolenga nkonyoraro kwaliganigwa okuya kigima gocha ase enkelia metinga yobokongo bogocha barwera katikati gabo mwanchumuligeria yakara konyoranga watana nika kwabere goko enekigwa onye no musipati babeta bakoigwana na ngina byara
kwanyoranga babere bagwetana gwika bali gukwanirana kwanyoranga nonyene chikamati chabere chigwesana nigate tokwanirana ne mwanchu muri ya sensemeri chikamati ngonyorole chikamati nchirora maybe chire nyumba gali gosenchiroro chabere chikogenda chinsobo asekolende batete baeswana nigati nenyomo ya mumurumu abo baba directing akiba bwenerete hakogendera n'obugima bwabo konyoranga asebinte binge ngonyoranga asamangana mange nigo bagweswana nigati baba bakomochemo spati olio bagakoroka n'omube skondo manchumulire inyora KERUBO muroyo igatara bagakolento murugyo ya asenkeli maybe ngorwalenge support yene na gutia se familia ya lakini ndokara muspati olio berekago so asenkeli ga umonte go sebinte binga abantu batari understanding amajukumu ngo bali ga komenda the way yarenge ko ba handle tago chaka ko ba handle maybe babere ba seni go banyodra bana senkeli bono chaka go concentrate more go tia se familia tinda kananga tabwene tiko konye familia ndera kini kolende ngonyorolinga familia ye nere ere anye kegima lakini kwanyaranga abantu mbaroro bakwimukirira igoro ababa bakoba mochya sama tukamange monchumuri ile torera bana siasa bange bagatebanga build a family nere biya kwagacha enka yago ngana kinde gyonse kero kerabe kego kolekana monchumuri ile anka yokoira na goche nenka gocha senka yago okoira na goche katoro changali tukoligoro ngonyarana gashagwa kagoteba gakubuli murayibwe nsabe kagotigana n'abana baya tikana n'obugima bwaye atobe tokoranga umurugyo gashagwa bere kagotenena nere asigi keke gyonsi monchumuligerelia torchenga basani mbaroro chi occasion inchiroro konyara gashagwa bete kako grace akarokananga kako bera nabana siasa bange na kako taramo na barabo akabaka gutwara bana siasa basane lakini kolende karokananga babere bakumoncho kiro monchumulenki nkyo gosoma korwa lesson ejo family yago neyengencho nere biyanga otwaro obwamate kubuya n'umurugyogo n'abana bago rosi abana bago ngana lyo ankyo bagotenena amonaye chinga kichonsi monchimule tumetekeranga lyago nkireke kasema mbiya bona iga kubwatikana n'ichinga chiria tobwate usikubwatikana n'ichi family chiri tobwate na kyumonta wonete akwagacha enka yaye wasanga n'inchumuligeria emambya yabona iga kolende manchimule ko kiragabo ondachira somutumo komokeigo ngoirana nimbengo gwetia gwetera sama gazeti eli tukolelere kero turabe togosanga gwetera se gazeti ya Daily Nation na boigo gazeti area ya The Standard gotoskato nyegera tetorasium ya sechiduka keigo tokoirana ntobe togokwanira amange Ndizi TV obwansu bw'omugusii omwanchumuliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusii
n'omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereraine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili gutuligireria na bwigo usonje mirubiri yito chinsemero ngeberenanye nyaranka nabo gusonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusii asige kabono enyuma yale gutaguka twayagakire kayenke bato murembe yekoreto buya aseke nyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro moyweri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon kirokenda bange babatamu kubacana asenga ikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyale ko bakomocana bo ibasi chingwana na kirokende ebikoro byabo byakarito uko muchana koroko ngoli mumura nabaho teba bagusinga baterere mboli mumura eyente kenene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barambya more nabono asa monchiryo yemerubiri ya Ndizi TV rusa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikera chinsebere nenusu tutenenie omochie omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomugusii Nyangweso ni ngenda tingokora. Nyangweso Na koire ritime. Kora nyore ngabi. Oretera abantu simanya gitinge tuabeta. Wanjireyo. Nanjire. kera ritukoria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba echinenchi ngekero cy'umugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe twade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunato buna okwerega obunobukano obukano bumwa gatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni chomagezi beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne ila bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego chigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobelio yokwera numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya balweiro semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya balweiro omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata amagani abo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga
asemeremo na kubwatisiwa asubugima bwokera rituko inyura oborema igorobore inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche na kyoge kogera asumuruburyo bwoborema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Oboremi nobonda n'umuruburyo bwogwesemya na kwimanya iguru y'oboremi bwekerero asa abaremi bonsi imeyariro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda naboigo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyariro baria Gusii tumera n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gatie ebimeri ebyone kawa echae gatie binde binge imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bwoboremi nobonda oyogo chira botambiri tukole maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro yoboremi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikiginge gesinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chia butuko no moiroroye rituko ria Jumatano chinsa isano nemo chia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomore mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo gusonja mirubiri yito chinsemero ngebirnenye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso Gusii omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomo Gusii nyangweso ni ngenda tingokola nyangweso na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya kitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba echingekero chomo Gusii tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa azetayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'Abagusii bale abantu basomibwe twade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna gukwererega ubunobukano obukano bumwe agatumekire engagi nyani cyane ko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maukuru nsara maya batina baguboreva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kira rituko ria Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera numuiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omokunguzyo mazyo myaka yako manya barubeiro semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubeiro omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye
Gento tikiria kia senseye buna komenya buya kebo chenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV to koretero muroberio bwo komenya kuya bwo buiga totebe abantu abanene boka usenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja. Si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria. Alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa. So haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro. Igoro breast cancer screening. Inabo umuntu atakire kuyekorera every month. Every month siku ya 10 after period. Ubwo bakara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena wabira umucando gakarekera bwa gotire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora umwana ataraike emyaka 5 omutagwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri bo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukuri juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri JUMATATO chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao. Sales opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanjira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liaison Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spectral Opticians, macho bora kwa wote. ine ayeno Kenya utagete gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburiao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma fasting ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata
visa yako kwa wakati. Nigo tokorwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507. Na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inye isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ayumure migiata kurworo gonkorwo Gusii nikisemo chiyetanaine wono nankakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsage chaye bwenyorera mariogo yugusyarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imeyumu chobosongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Oro Sagironde Nigurule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Nabuigo Oro Sagironde Nigurule nsemo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Nabuigo okoba kirisimi ilikoma nyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time. Ne ano mwana bw'ekyanga kya mitumba kire ky'abaana amo n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba bona bono kyanga ky'abaana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mugoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1. Kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'obusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Ochakia gosekogenderea obonchore bwa mitumba injumu wa Mama Tefi Mitumba Bells Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyogokorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire babwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire.
boigo na bokugura chikatin roads, hood screws, chingulu chonsi, door locks, pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Butambe kurumu chubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba byukoni asiduka okwagachira ebyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa Gusii Owuru Superstores Limited buna bono konya barinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge konya bari icyuma cy'okwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugorya omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba Kirisimi Asichinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Owuru Superstores yonyolevi omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana Chingekero chomo Gusii Nyangweso ni ngenda tingokola Nyangweso na koile ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya kitinge tuabeta wanjireyo nanjire Keraritu kori alamisi enseye monenusu ya maragoba Echinenchi ngekero chomo Gusii tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azetayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusii bale abantu basomibwe batwade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunatokuna okwerega obunobukano obukano bungwa gatumekire engagi kinyangi cyane ko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenchende omuntu lekoba n'abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kira rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobeli yo kwera Numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano ne mochemo gaso nasiko gichana Omukunguzyo mazyo myaka yako manya balubeli osemo bwana Okunguzyo mazyo myaka yako manya balubeli omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubulyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayakwarorire bagotenga Kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV.
Oboremi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwemanya iguru y'oboremi bw'ekerero. Asa abarimi bonsi imeyaliro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oboremi nobonda nabo igo oboremi nesiro nabeire ngo gotaria imeyaliro baria Gusii tumera n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge Imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abarimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oboremi nobonda oyogo chira butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oboremi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande baka somore mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansa iga Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kigima mwancho mwaligeli abita seniki ya Ndizi TV nende ngukwaligania asentunda ya kabere chinga kitoka ntego sanga imeyo morobelio wensakia bono mambia asentunde igo mwancho mwaligeli ngukwaligania elinde tobe togusanga asensemo ya magazeti mbia mano sana sibali magende takulika ujumbe cheno sensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital abayigokorwa kerengerelio keino emambia yabona igakondo manchumuli yango kwenyolenga nabakenda kutobwatia wetra sensemerie ya YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net boigo nabogotoma ujumbe yagenke wetra namba yesimi ya 0792192834 tumanye ngakiri tukoli yago likoirete mambia bona iganga kyo chagete wiki yago naboigo ngoli kwabete ko gochengera ase litko lya mashujaa manchumo lya kerondo chinga bali bagenda takolika ujumbe cyabo naboigo koganilia abamu abo amaya emambia yabona iga kerondo chinga Davken Orina agotebanga tuned in from Turimoro with my wife Helen KERUBO, James Nyabuti, Joshua Onsongo, Samuel Nyamwanja, Daniel Sonosoro, KERUBO bande plus Emboto Yepara. Tebanga nagendete kubuatia umoroberio Peter Orina agotebanga pamoja kurwa iyabe nikondani. Henry Ochoki daktari kurwa Itibo City Kisii County nikondani. Victor Omondo Miyenda katabanga watching live from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati na Rispa Gwaro, Anthony Ragorio, Musoli Wege Susu, Moigwa Bwaba Kinami, Paul Ombaki, Msura Engia, Sorobi Moturi Rastas, the radio presenter katanga Douglas Mongera, Honorable Ndieke Manganga, Sheila Kemto, Daniel Omboka, Honorable Boniface Mokamba Penkila, Elizabeth Chinderu, Joshua Mbiatiri Mbaru Tonyabuto, Rinili Transformer Orenga na Boigo Rasugu Caleb. Umusori Wege Susunera Kerande, Dennis Korua Nakuru City Salams Club Nikondani, Clau Nyake Zagatebanga watching live the show, Teresa Ombogo watching live from Riyadh City, Honorable Julia Somusomba Tanga pamoja kurua Amakaram
Matutu Settlement Scheme Nyamira County no alime iyo morobelio mpyamana sana asibali mwabeire mukolika ujumbe cheno emambya yabone gakondo mwanchu mulielia tyangwaliganie asensemeri ya magazeti kerongo gochakya ne gazeti ne ya Daily Nation page nentangane kero muri gazeti yo amurikeretenga oyo betekagwa kwa isikukura sekirugo kyo bokonyi bo maraibense Rigathi Gachagua ningabere gakokwanera ogwatananika gatiaye no maraibense Dr. William Ruto anene kirabete gakorokana kwamereria Adani Deals housing levy naboigo ebango enyinge ekirabete kagukwana litkoli goro manchumulire muri gazeti yo na muri tamangana lyabete kagukwana anene ase chintundai ibere batemte gusiria obugima obwaye uwetera ase kubika esumu ase indagera kokwana chinga kyabete gakorokora sinye gitari iyo abeire gakovera asamatuko makega bereka weta nigabete gakoenekya nga ereni gatigarite koba omokonyi bumurai wense oika ekigambero kyabeire kekogamba amangana eskolenda berega komochia omurai wense ase egetambukiro abeire gakoimokya nonyana bo muri gazeti eyo namurikerete nga obotko bw'ekitariki 30 cy'umutinyo 5 nigo Gachagua abete kagwikirana asomo baganio yomo ase erieta Kesha Premier Hotel igali esensemeri ya Kisumu asikolende abete alitukeliga abete kakobera no moraibense litkoligima asitaro yabo yorogongo rwanyansa somogorobo yo abete gakobera no mubungo yo mokoro sorgongo rwa Rift Valley anene chinga ki babete bagutwara chingwana asegi kana bigasobwime asikolende babugetengani go chingwana echo cyarenge cyobobisi asikolende magayaye yachite kumanyikana nga omuntu narororo obete kagotegera chingwane cyumwa cyumurire samangana yasobwime ntobeto kuigora epeji ya 5 na 2 na boigo 5 na limoto soma sobwime boigo ase peji yentangani omanchumurigereria ni murikerete ogochengera kwa mashuja awoli tukoligora somwa koyiga ekero murai wense abetega kurugi kuri gitindi gochia asabara yabagendete korenta ogwatananika obwegesau naboigo asumuriki bigeze yo muriketenga nigo yarokante gukwanera igoro yamamochali abetega kumubwaterania oyo beteka gwako isikukura sikirugo kyo bokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua achinga kyare gukwanera ayo ase egetikelegia kwale achinga kichogo chengera mashuja nonyana bo kerumuriki bigazeti ya muriketenga nonyase chinkwana chiaye atabete kawasiolya gosigukwanira bene Mr. Gachagua nigo abete gakoenekya nga mbaroro babete bakurwanira obusibule asense ya Kenya sikolinde babete bakurwanirira ebisako gosabantu nyene gose asorgongoromo asikolinde abete gakomoche chinkwana chaye Gachagua asikolinda tabete kawasiolya bene nganere ale gukwanira boigo ase peji yontangani mwanchumurielia ni murikirete amangana alengete obochenu anene ekero yaberege kwene kigwanga holiba bete bagochakia omurobelio yo Universal Health Care System nigo obwate ebinto 15 na vere ase yaberege kwene kigwanga nigo oraganie emyaka ebere ilinde goikiranirwa akolengana ne dili yabete kegobe kwense gosiba bete bakobetanse ese yasikolinde muri gazeti ya muri ketengani go system eyo gosomorobelio yo obwenete cover launched ose gosiolwa umwaka bwekiri bubere 2025 nemo nabiga CPG yentangani mwanchumulede ne muri kete amagendrasi chi county gose devolution keronga abagavana bono babolire abaseneta kubakonya asoko enekyanga
nkoegwa bare chibilion emerongo ibere rinde goikerania obokoreri ase chikaunti ase korende bamurikete ng'a nigo ase bunge nene yabeteke gotuguterare nabo igoko gotuguterare kwenanwa gwechibese chugochia ase chikaunti sikorende babiri bakoeneke ng'a nigo ense ya Kenya gendete go strain ase goikerania obokoreri ebwabo ase omwaka oyiga kobwatikana ng'a meroberi babegete nigo yabeteke gwakwa esiko mancho morigereria tosike goika ase page ne ya kabere kero morikibwe gazeti ya morikeretaili yabeteka koenekigwa ase Kwale Stadium chingaki chogo chengera ritko ria mashuja ekere yabeteka koenekigwa ng'a sentunde ntang'ani ase omoroberi oyo nigo omosfati korwa sensemeri ya Kenya Navy Command Guard abete Lieutenant Colonel Faith Mwangadi abetega kora parade ekigento gitanya koba keko korekana ase ense ya Kenya skolindo manchumuri ene murikirete chinkwana chaye omurai bense chingaki ale gukwanira aba Kenya kanene kobwatikana nilitukirio ria mashujaa kera betega kumuinyora mekachilile wa menza chinga kia betega koronero obosibori bwa Kenya ase aenegetie ng'ani go mekachilile betega koronera aba Kenya bonsi na korinde tali ekorwa ase kenyore kemo gose korwa ase region gosorogongo oromo konere niga betega kurige getindi ochia ase aba Kenya abo bagendete korenta ogwatananika kwegesa kwa abaigo manchu murigereria murikibe gazeti na murikete ng'a agwetera chinkwana chaye rutoni go charrokanete kumurenga yobeteka kwa isiko mokonyi bo maraibwe seriga de gashagwa eyo ekorokana ng'a gati ya mamochali abete gakumugweterania ase okumwaka isiko abaigo niga muriketa chintunda chinyinge gwetera chinkwana chaye gashagwa oyorokanete kwegerera orogongo rwa Mount Kenya anene akera betega koenekya ng'ana gendete kurwanirira egesa kwa keria kyo obaikoyo anene kera betega koralia bene for one man one shilling one vote ase okoena na chibesa gutia ase chi region baigo manchumuri area se page yo ne murikerete yakibona asensemeli ya ye omo konyi bumarai bwenso mochore Kithure Kindiki Professor Kithure Kindiki na kiabete ga kwaliga bene omurai bwense anene chinka ki omo prime cabinet secretary Mselem Davadi boiga bete kagukirana asumo yego yona boigo korwa enkwana yaye manchu murigeria ase page ya gatatu boigo nigendete kumurikira anene asensemeri ya mashujaa nabeteke gokorekana anene nara yari abete gakoenekigwa omwanchu murigereria boiga CPG ya gatatu ni murikirete boigo ng'aki abari babete bagwikirana ase okogokia abananchi ase chingaki chiri chia mashujaa na kiarokanete ng'a chiskoro gosaba orkio kora chiskoro amba bete bagwikirana na boigo gokora etengo na boigo gotera amatera ayebete gakor kerere goseko gokia abange yabetege kwanikyo nge stadium iyo nigo yabetege koimukia abantu gwetania chiribu 10 abo babete bagwikirana gochaka chinsa 10 nabaigo gwikira chinsa 12 chamambia ningo stadium iyo yabeteke gwichora nanyarabo nigo burindi bwabete bogotingigwa asenseme yo chingaki abakenya bagendete kwegokia na igoro yigikoro akorwa segesa kwa kirigia miji kenda anena sensemeri yetengo nabaigo nigo abateri ababete bagwikirana akorwa sensemecho seboigo umugabana wa county yo Fatuma Achani abete kawikirana ase omoyigoyo manchumurire sepeje inere tali abete kawikiraniwa chinga kichomoyigoyo oika enkwana yo maraibense yabete kegokorekana chinsa isana na ibere chamubaso
ase page ya kane mwanchumurigereria nemurekerete ng'akibono ase enseme eyo yeritukoria amashuja na kibono abakenya babete bakoborigwa gocha amo nabo igo kwenekia obomo ase omokonyi b'omorai bwense omochore kithore kindike nabete kago ose mwanchumurire muri kibigazite na muri kerete ng'akyo gotenenegwa kwaye gotianigwa kwabete kogotangwa ritukoria ijuma korwa ase ekigambiro nabo igo kwenekia ng'a omorobiri yobere kogotenenegwa oyo benete koira libakari yaye Gachagua Mugavana Joseph Olelengu korase county ya Kajiado nabo igo korase county ya Narok Patrick Ntuntu Dr. Eric Mtai korase county ya Kericho nabo igo Simon Kachapin korase enseme ya West Pokot ngati yaba governor bali babete bagukwanira igoro yokorenta abakenya amo nabo igo kwenekia ogo gosego ukwanira igoro yogwataneneka kwe bisakwa Wanchumurigeria ase page ya gatano nemurikerete abayigo ng'akyo mugavana b'i county ya Kisii Paul Simbarati no county commissioner Joseph Kibet babete bakora umuyiga omashuja asensemeri ya suguta ime yebunge yabo basi ase abetega kwenekyo ng'anigo ensemeri ya rati abetega kumurikira anene ase obasimeki bwa maoga nabo igo gokora oburimi bwa maoga ase ensemeri ya Nyaribari bomachoge nabo igo bobasi saliete irangana chiko bakagosira balimi anena sekemerikeri kya maoga ase ensemeri ya Kisumu mo deputy governor Matthew Sewili nabo igo omo county commissioner Benson Lepamorij babete bakorokana gukwanira igoro ya mangana aringete obulendi ase abetege korokana ng'asa matuka mange nigo kuboroka obulendi kwabere gokwenekigwa ase chinsemecho anene kerubabete bakubulia kubwaterana korwa sensemeri ye county gose serikali ye county nabo igo abamenyi barogongoro linde kwenekia ng'a ngosiria bale obusalia oboibi korwa ase ensemeyo ase county ya Kiambu Nakuru Murang'a Kirinyaga Nyandarua nabo igo Embu yarokanete ng'a ninga abantu abake baikiranite ase biti linde gochingera litukele sikolinde ng'a abana siasa mbabete bagwikirana ase ensemecho nabo igo nigo balingi abake nabo igo ase ensemeri ya Nyandarua aba MCM mbabete bagukwanira bali bagusira aba MCM mbabete bagukwanira igoro yogwa kwa isiko kwa ye Gachagua anene kerubabete bakomochia egati abali babete bakwa omuswada wokumwaka isiko Gachagua Wanchumuri ase page ya gatatu ya gatano boigo nemurikerete ng'akibono kunsana na kwabete gokwenekigwa ase ensemeri ya Uhuru Park magega y'abanyanyimbo gotanga abasayi korwa sensemeri ya Genzi kosoa ase egetiekyo nabayiga chitia gasinja bede chikorto sensemeri hanene asabande babete bakobekwa abyara manchumuri muri kibigazeti ya muri ketenganigo litukore igoro egati y'abasayi babete bayiroberete kwenda asensemeri linde kwenekia ng'ankuinyora bali basayi bali bagenzi babete bagosiria obugima bwabo chinga kichiria chiokorobikana konyaranigo abasayi abagenzi babere bagokora mobilization asensemeri emitandao asekolinde yabete gosibatanya teli bagalio go so asensemeri ya Uhuru Park chinga kibabete bakumirana n'abanyanyimbo Akero muri kibigazeti ya muri kerete ng'agati y'abayigereri bali bobwene bwa mwanya bantu anene kora sensemeri ya Halid Hussein oyokoro oromo director kora sekyombe ya Vocal Africa's executive nabo igo asensemeri ya ye Eric Omondi ngati yabali babete bakobekwa byara kubwatikana nogotema gosoa asensemeri ya Uhuru Park Osikabasio goikase page ne ya gatano na rimo mwanchumurigereria nemurekerete igoro yogwa kwa isiko kwaye Rigathi Gachagua anene ekero
anene kero ya betege korokana ng'anigo abetega gutwara kungusanana agati yaye n'umurai wense kero muri kibigazeti ya muri kerite ng'anigo yarokanitega kwamireria ansemeli ya adani nabo igo asensemeli yebango anene finance bilio mwaka bw'ikiri 2024 ne gati ya mangana mange anene ayo amurikirete obukurumi boigo niga amurikirete ngaki ase chintonda ibere bantu babete bagotema kumubekera isumu asendagera irindabika gusiria obuguma bwaye anene ekero mutinyo gatana na gatatu uri gochikoyana nabo igumuti ogochakirwa wose muchakano bumutinyi okianda okwana chinga ki areko bagakorusigwa korwa ase enyagitari ya Karen magayo korwara asa matukoma keiga nega betega kwaneke nga obuguma bwaye nigo barasa kongo anene magiga yawa bolindi korusigwa korwa ase ensemale abigo asentunde ntangani nigarokanite gukwana nabaliki bamangana magayo kwa isiko kwaye asabete kagukwanira alia abeire kagokorekana nabigo manchumuli muri kibigazeti na muri ketenga magayo kwa isiko kwaye nigo serikali yabetege komochora umwaziri w'uburendi bw'imikizore Kindiki oyo obwenerete gutiani wa litkolia Jumamosi litkeli mu magega ye Senate magaye bunge nene komoetia gosegwetia ogochoro kwaye Kindiki Parendo manchumuli elia goskabosio goika ase page keto katika se page yo manchumuli rene mulikete aliabeteka gokorekana anene chitaliki isato cyumutinyo kyanda umwaka bw'ikiri 2024 asensemiri ya Nyeri ekero agashagwa beteka gukira na sinsemecho kera yaberege kwa nikiwang'anigo abatemete kumurusia osikoira obugima bwaye manchumuli yatosike goika anse page ya gatano na kabere ne mulikirete ogwatananeka kwaberego kwa nikigwa gati ya Ruto na boigo gashagwa anene nonya magega yabaraibe chidini gotema korenta okweigwana gati yabo asen semejo ne mulikirete tara yo marai wense na boigo mokonyo ye gwika sensemeri ya Nyanza asibabete bako twarege ikaro kya bene anene ekero litkelio emerobelia betege korobeligwa ngaki bagochikoba bakorara ase chioteli kero muri kibigazeti yo muri keretenga nigo gashagwa betega kumirana no mubungo yo mokoro sensemeri ya Rift Valley bakaba gukwanerana amangana amange asikolende bakagetenga n'ububisi anonya nabo akaba kagosoka nigo yaberige kwanikyo ngo mubungo yo nigo arokanira sichintunda chinyinge kwamerelia Ruto nabo igo asensemende nigo omubunge olekorwanire KERUBO ky'obubunge kurasa rugongo rwa Rift Valley oyole gosirwa no murai wense atabete gakwenyorera obubui anene ekera yaberige kwanikigwa nga asamariganio yo kwanikia ogotinya oborendi anene ase gashagwa bwenete gochikorara nigo omuntu abete kagosoa nabo igo kubika emitambo eyabetege kuba record chingwana chiabo asikole no muri kibigazeti ya muri ketenga nonya magaga ye abarayibe chidini gukirana aseruto nabo igo komo saba koenekya ngango twarabale okweigwana no mukonyoye ningo rutabeteka gutuguterare chingwane kinabo igo koenekya nga chitepo nchirororo abuate cyo mukonyoye oyo korokana nga tali gwanchera na gostali gwitabirana noko no borai bwaye nabo igasensemende ni gabarai kora sensemo abagendete gukwanira engane yo aneno mugavana kora se county ya Nyeri kahiga mtai oyo betega koenekya nga niko batachi gutwara okweigwana no mukonyi bw'umurai wense anene ase serikali ya Ruto Oskabasio goikase page ni ya gatano na gatatu ni mulikerete na kibana sensemeri ya Nairobi County Urban Planning Department yaberige kwa nyora ase chinka kichinkongo
anene magega ya magacho ayuri tkoligoro asensemeri ya Kahawa West ebunge ya Roysambu yabete amagacha yabete egakogwa nigo yaberege kwanikirwa nga nigo nyombe yo yabetege kugwa buri tkoligoro asi yabetege kwagachwa asi without approval kurwase serikali ye county area ya Nairobi. Abaigo asumorobilio bete gukoragwa n'ensemeri ya Kenya Defence Forces Disaster Response Battalion nabaigo Kenya Red Cross mbabeta bagikira na ensemeri rinde kwaniki ngaundi tayo bete gakobwateraniwa ase enyombeyo. Nyarabo omo deputy governor we county ya Nairobi James Mushiri nabete gakwanikirwa nga mbabete bakomanyigwa igoro y'umuchando yo asikulinde abange nigo babete bakoewuge kuro irinde kwanikya nganko nganya barikorwa asensemeya sikagire nga monto yomo nabete gakobwatere nigo ikonyoro taraba gakunganya korwa asinyombeyo. Abaigo asepeje yo manchumuriye ne marekerete na kemero beli konyara yabere gekoro berigwa irinde kwanikya nga kindiki ngo cyale ko bakagotianirwa anene ekere yabeteke goika chinsa isatone no chamargo balitkoria ejuma merobili yo yabeteke gotenenirwa ayamagega yekegambero kurugo chika nga babe bagotenenia ogotianirwa kwaye goika ensemeli ya yagashagwa babere bagomotegerera amagega yaba bisabane ne kora serikali anene Antony General Dorkasowe babete bakorangirwa na gutwara egekaro erinde kwanikya nga kobeka bale obulendi asensemeri erinde gochikwanekya nga ngotenene bale ogochigo kwa ase ense chinsa kianda chamargoba ni goba wakili korwa sensemeri ya Antony General babete bakoika ase ekegambero osa sensemeri ya Court of Appeal erinde kwanikya nga ngotenena bale umorobili yo waika ansemeri ya gashagwa obeire gako tegererwa oskabasyo goika page ne ya 10 mwanchumuliria senda bengo ikiro mwali bukumulikira gazeti ya Daily Nation ne mulikerete ngakya sensemeri ya bagavana bona babeire bakolera abaseneta kwenekya ngango basira bale elinde gokora okungusana no kokogendeta kwenekigwa wechi bilioni ibere kero muri kibegazeti ya muri ketenga asechi county chonsini gaba governor baganite echi bilioni chiminye askolende National Assembly osebungena ne yabeteke wete echi bilioni chimisa to merongo 5 ni tatobakoragwa no mugavana okakamega Fernandes Barasa ni go babiri bakwanekya nga obo tenenelia Sech County gosego ikirania emerobelio awochia Sech County ni go erachikoba obokongo anyebese chionchi koba chikobwa tkanene ekere bungenene yabetege kwanekya nga emerobeli babegete asim okwenekya nga serikali ngo sangerelere chibesa nigeta beteke goikirana yera chikoba geko serikali chinka kichinkongo asokonyora chibesa icho chiganeire elinde oikoena na gochia Sech County mwanchumuliria koru ikiragamu nongo ikira omwelio bokumulikira egazeti ya Daily Nation korende otaka kwemanya mange nabo kwegulira egazeti yo oyesomye asubime. Ndizi TV Obwansu Gusii
Oboremi nobonda numuru buryo bwo gwesemia na kwimanya iguru y'oboremi bwekerero. Asa abaremi bonsi imeyariro baria Gusii nabere ngo batebya nga oboremi nobonda naboigo oboremi nesiro nabere ngo gotaria imeyariro baria Gusii tumera nabaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gatie ebimeri ebyone kawa echae gatie binde binge imanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi boboremi nobonda oyogo chira botambiri tukole maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho kaletera amangana mange igoro yoboremi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotwara ikiginge gesinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomore mimbo boli na ki akora mabera ya nyara ko bagwansa iga omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomo Gusii Nyangwezo ni ngenda tingo kola Nyangwezo na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera ritukoria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba ekinenchi ngekero chomo Gusii tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusii bale abantu basomibwe twade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunato buna okwerega obunobukano obukano bungwa gatumekire engagi nyani cyane ko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo ne chumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiego chigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera nomoiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mochia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye asegati yaito ntobwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera rituko inyura obolema igoro bole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mugaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. ekibungo kirituko bunagekoretwa sore n'umurubiryo w'ensakia Alright, mwancho mulireria emambia yabona iga ni gotora betogosoma korwa sigitabu gya Zaburi
gosoma kwaye emia yemo emerongene na isatu osoma kwaye kebungo kia gatano na gatatu ekero ebukwa gutumanyanga kera emambia omanye obwanchane bwao bagendere botambe ekiagera naye nyigenete inyorokererie enchera engwenerete kubwatia ekiagera ng'anarure omoyone asore ekyo nekebungo kyerituko buna kyaretirwa sore n'omurubiryo rw'ensakia oburemi n'obonda n'omurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburemi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga oburemi n'obonda nabo igo oburemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumera n'abalimi ao asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburemi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo morobeli bw'oburemi n'obonda oyogo kira butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburemi nande nigongo batebya nga tika ne irio tware oburemi obonene elindo onyara ko bagokora oburemi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro oburemi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oburemi n'obonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomo le mimo boli na ki akora mabera ya nyara ko baga gwansa iga omwanchu muliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV omwansu bw'omu Gusii omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero cy'omu Gusii nyangweso ningenda tingokola nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge twabeta wanjire elio nanjire kera ritukoria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba eki n'ekingekero cy'omu Gusii tukuna gukwanira entekenene n'okuinyorania igwa azitayo noboli oreri na mukaye oranyora amangana amanzi budaya goika abantu baitu bamanyena n'Abagusii bale abantu basomibwe batware chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna kukwererega obunobukano obukano bwo gatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya batina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego chigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobeli yokwera n'umwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano ne mochia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya balwe yose moke mwana okunguzyo mazyo myaka yako
yakomanya barwero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye oburimi n'obonda n'omuri uburyo bw'ogwesemya nakwemanya iguru y'oburimi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro balia Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi n'obonda nabo igo oburimi n'esiro nabeire ngo gotalia imeyaliro balia Gusii tumera n'abalimi ao asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo morobeli bw'oburimi n'obonda oyogokera butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagokora oburimi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi n'obonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga omwana wembe bakatebya omwana wenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingikero chomo Gusii nyangweso ningenda tingo kora nyangweso nakoire ritime kora nyolenga bi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera ritukoria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba echinengekero chomo Gusii tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusii bale abantu basomibwe batware chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunato buna okwerega obunobukano obukano bungwa gatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya batina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiego chigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobeli yo kwera n'umwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano ni mochia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yakomanya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yakomanya barwero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye asegati yaito ntubwata abantu bali n'oburema n'abantu mbabwata amagani abo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga ase emirimo nakubwatisiwa ase obugima bw'ekera rituko inyura oborema igoro bore inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omuruburyo bw'oborema ase obugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ali arengete abantu baito abali n'oborema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mugaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. ekibungo kirituko bunagekoretwa sore n'umurubiryo w'ensakia
Alright, mwanchu muriria emambia bonoiga ni gotora betogosoma korwa sigitabu gia Zaburi gosoma kwaye emia yemo emerongene na isatu osoma kwaye kebungo kia gatano na gatatu ekero ebuka kutomanyanga kera emambia omanye obwanchane bwao bogendere botambe ekiagera naye nyigenete nyorokererie enchera engwenerete kubwatia ekiagera ng'anarure omoyone asure ekyo nekebungo kyerituko buna kyaretirwa sore n'umurubirio rw'ensakia ayo mwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate Byakegima omwanchu murigeria bigetasene kya Ndizi TV nande ngokwaligania sentunda yomoerio chinga kitende gusanga ime umurubiri bw'ensakia bono mambia asomwanchu murigeria mambia bono iga ngendete kumanya liagendete gokorekana sensemeria magazeti kerongo murikira bono iga gazeti ya The Standard omwanchu murigeria Kermanchu murigeria ngoso ase gazeti yo page nentangani hangweti gwitira se gazeti yo tumurikire naraye omuriki we gazeti yo aite obolita se page nentangani mwanchu murigeria ne murikirete anene oguchingira kwelitko lya mashuja abo litko ligoro sekundo muliki gazeti ya mulikirete ngali tkole igoro nigo maraiwense Dr. William Ruto abete kagwetanga kurwa ase ogokwanera siasa chense ya Kenya ekere mulikirete ngani gabete gakwaliganirwa bene no mokonyi bo maraiwense omoshole kithore kindiki ase ogoikerania litkole guchengera mashuja ase ensemeri ya Kwale nonyinabo ni goruto abetega kulira yo kubwatuka bilioni 3 linde gwakana pending bills ase chinyegitari ase omorobelio lyone chef go transition go chia ensemeri ya chief linde kwanekya ase obokoreri bw'ichinyegitari ngo ikiranigwa abole Oigo ase page y'entangano mwanchu murigereria ne murikirete enkwana ya yeri gatigashagwa ase ntunde entangani maega yogwa kwa isiko nige murikirete abeteka gukwanera chinga kiabetega kurokoro ase nyegitari maga yokugendera konyora obogwene anene mwanchu murigereria ne murikirete ngakigashagwa betega kwanekya ngani kubuguma bwaye barasoko maga yomoraiwense korusia obolindi kerabetega kwanekya ngam ni gagocha magayo musoada buku mwaka isiko gwetigwa na sensemeri yesen chinonye nabo ningabeteka gukwanera igoro yamangana yokubekerwa esumu ase ndagira yaye ase chinto ndaibere ase omwako yiga Oigo nigo abeteka gukwanera igoro ya betroyo kurwa sensemeri yomoraiwense abaigo kwanekya nga gwako isiko kwaye ngoli gotegemea ase osengoli ya samoko y'ababunge kulinde nigo asemeretie ekegambero gochikomo gochikokwanera engane yobo igo nabeteka gukwanera nga kindi gyonsi kirabege gukorekana asubuguma bwaye kubatikana no kurusigwa ko bolindi nigo Ruto abwenerete komochigwa boigo nigabeteka kubulia Ruto kwanekya ngangu mutigana arere na ne family yae na kumugania agenderere no bokoreri ibwaye asepeji yentangani mwanchu murigeria ne murigerite ngakibona aborki gwa bangi babete bakunererwa borki ogwetania chiribu isato nakibabete bakunererwa anakongainwa ase enibo yabo yabetege kuiwa ase ekerenga kyotaka kugenda galia ase chense chichesko erinde koenyorera gusigwikirania chindoto chiabo atoske oika ase page ya kabiro mwanchu murigeria
nimurikirite aborki gwabo chiri busatu abo babete bakonyora chinkaki chinkongu asa bagendete kurira gusiria enibo yabo magega yokunererigwa ne ababwatani korwa ase ekiombe ekemo kikemurikirite amangana yokuira aborki okora sense ya Kenya ocha asense meri ya European na boigo US elinde gochikogendera konyora chisemi anene kero muliki gazete yo manchu mulikirelia amurikirite ngam abangeni gosaba aborki wabuni go babwate ogosemelia ngamba chikoba bagoikirania chindoto cyaba nene kero emurikirite semeri ya Javan Oching oyobetega kutumika organization yemo ya Kenya Network Markets osiyo manyikanete Kenema na boigo eyabetege kuira aborki gwabo chiri busatu asense ya Kenya askorende Oching ni gabete kagotigara no gwako konene magega aya obwasioko ose oboine gosoka ngambali gochikoba bakogenda ase chinsemecho anene ekerobaganiri gwikirana ase chiskuru sensemeri ya US UK na boigo Canada ya unchugete nakoba escam abaiboli na boiga borki wabo ni go bukonyara babere bakubwatuka chibesa chinyinge echo koru ase egati chiamate chichabete chikoena na bilione ya monukta 0 gochia ase kampuni yogose ase ababwatani korwa senseme ya Kenema linda kwaenekia ngango chikonyora bale chi opportunity cheskorende babeta bakolikia robot sukwa robot ase kiombe kilikia gokora obotuki ya DCI linda kwaenekia ngango ni gwa bale chi enibo yabo manchumuli ya gosika gosio ase page CPJ yo ya gatatu nemurikirite bali babete bakonerirwa chibese cyabo anene atsensemeri ya Kenema education scam ekero bamurikirite nga aborokigwa nekiri busatu kero bamurikirite atsensemeri ya Victor Mwangi oyobetega kubwatuka chishiringi chiribu chiminye 35 nemo Wellington Kiplimo oyobeteka kubwatuka chiribu chimi35 kero bamurikirite class kya Emery Wambu ikikyabwate aborkiwa 50 asekero morkiwa aganete kwelikia nechishiringi ko chaka chimi5 goika eliwe yamo nechikosti chindi cyalengororo tina were oyobeteka gusire chiribu chimi 50 Stacy Gadoni oyobeteka gusire chiribu emie yemo 92 na boigo James Ojong oyobeteka gwakana installments akabaka gwakana total of chiribu emie yemo 50 asensemeli nigarurokanite nga ase robotiro berero gwakwa asegetaseni kyabanyanyimbo gya buruburu nigo emurikirite ensemeri ya Odhiambo oyobeteka gusiria libwe yemo chiribwe emie yamo 50 oyobeteka koyugwa sponsorship linde koenekia ngango chibali kurigia kochiko bali kurigia masomo maya ase chinse chiri cheskas kolende obotuki bagenda takorekana ase page ya kane omwanchu muligereria nemurikirite ogochengera kwa mashuja anene ekero muliki gazete ya murikirite aborki okurwa ase skuru ya Matuga skuru ya banyaruka ya Matuga babete bagoikerana ase geti ya Kwale naboigo okora amorokererio kubatikana no gochengera litukeliga boigo manchu muligereria nemurikirite ase county ya Kisii omugavana Paul Simbarati oyobeteka wikirana ase ensemeri ya Suguta chingaki aborki okurwa ase skuru ya sekondari ya Suguta babete bagoikirana elinde korkia tengo yabo ase guchengera litukeliga ase county ya Kajiado mugavana Joseph Olengu nabete kagoikirana nere ase county yo elinde kwaenekia ngango chingera litukeli abigo ne mwanchumuli ne morikirite abanyanyimbo
ngakia sensemiri ya Kwale Stadium babete bago match erinde koene kyango ikirane bale litukeliga sense account ya Kakamega mugavana Fernandes Barasa na bagaka kurua ase nsemeyo na barabomba bete bago ikirana ase eskuru iyo boroso ya inanya iyo gotukasi sub county ya Butere irinde gocengera litko ya Mashujaa ekero muri kibigazeti ya muri kertenga korase ebisakwa bya mijikende 9 sub tribes sensemeri ya Baswahili Arabs mbabete bakotera matera yege korokorokia egekorokiabo litko bale gucingera litukelyo lya Mashujaa igono muyego bete ko gukorekana abuli tukoligoro nabo igo kuinyora abanyangongo abange sepeji ya gatano mwanchu muri rebo igo ne murekerete abantu awusichi group echi cyale gotenga abuli tukoligoro hase ogoikirania litko lya Mashujaa toske bose goika sepeji ya gatano nalimo ne murekerete mwanchu muri gerelia ngaki no nyali birelia gisiasa ligendete kwa nikigwa asense ya Kenya na kibono ensemeli umuraiwense chinga cyale go cengera litko lya Mashujaa atabeteka gukwanira engane jono nyana base chinkwana cyaye nigo alingete kumukwanira omo konyi bumuraiwenso yo bakagwa kwa isiko anene ekerabeteka kuruge kurige tindi gucia ase bali bagendete koralia igoro ya siasa chobugesakum anene ekerabeteka gukwanira amangana mangalingete anene oborai asen serikali ya Kenya kwanza ni mirobilia abwenete goikirania muri manchu muri elia asepeje yo ne muri kerete bali babete gati ya bali babete bagukirana ase ensemeri ya Kwale Stadium anene mokonyi obumara bwenso machare kifere kindiki na boigo mo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi anene ekerbabete bakoenekia gusem Mudavadi bete kago kwanira igoro ya serikali koigwera lichiko korwa ase ekegambero na boigo na bete kago kwanira igoro ya constitution ya Kenya asabete gakoenekia nga kindiki nerole omokonyi bomurai wense omochore sabete gakwanike nga ense ya Kenya negendrete koba ense bwate obosibore yobwata machikwae aboigo goikababe bako igwera ogochika korwa asensemeri yekegambero aboigo manchu murigerelia toske goika ACP tutigara ACP ya gatano nalimo aboigo ni murikerete igoro yo muswati Lieutenant Colonel Faith Mwagandi oyole asensemeri ya Kenya Navy ngakibona sentundi ntangani ase history ya Kenya abetega kora gekosi keli kyabetege kwaligania umurai wense asensemeri ya Kwale Stadium kerera beke gotigaranga nero muswati umutangani Lieutenant Colonel Faith Mwagandi kora egekosi kia kumwaligania umurai wense kere muri kiretobo gimabwaye oyo betega koibero korwase sub county eri ya Magarini county ni ya Kilifi ni gabete kago soa nakebete kago soa asensemeli ya mangana lingete obonyanyimbo kera muri kiretenga umuganoye anigo abete kago kole buya ase amatemwa AKCC korwase skuru ya baiseke ya Moi Eldoret anene kera betega konyora hoyo sabwata maroro gose sabwata ndoto yo gokora ekosi ya medicine askolinde abetega goso ase university yo gokora degree course yo etalinge nokogania kwaye nanyana bomaga yo goetera singazeti nabo igokorora advert asensemeri ya disciplined forces nigabete gakwirwa kwimukia egetambukire kya somwaka bwikiri bubere na isano na ibere ni gasoeta se ensemeri ya basic military training ase ensemo ya Kenya Military Academy igali ya Lanet akabaga ko graduate se diploma in military science ase magayabu abeteka koenda ase degree
asensemeria Egerton University imeyo mucho Nakuru akaba kagochaka ekaria ya bere kagoso asensemeria Kenya Navy Headquarters asensemeria Mtongwe Mombasa Amanda Navy Base in Lamu negati yechinsemo asabere kagoikirania obukoreri bwaye Oskabasio goikase page ne ya gatano na kabere nemurikerete omoroki gwoyomo oyure eshuja kurase skuru elia ya Endarasha omoroki gwawe myaka 12 Louis Ngumo oyobeteka gutara kurase nsemeria Nyeri oikirana se county ya Kwale elio koira libagali ya elia bene ase ogochengera litkoria amashuja Louis oyure myaka 12 ngati ya balia gusina ngati ya banyangongo balia emyemo emerongene na babere abo babete bakwinyirwa ase litkoli igoro gali ase county ya Kwale ngabete gakobwa na ise ase lita Paul Ngume ekero babete bakwinyura aliabete gakokolekana anene chingaki eskureri ya Hillside Endarasha Academy me county ya Nyeri yabetege kubwata omulira anene kero babetega kwereranga nakyabetega kubatulia abasani baye babere achingaki mangana ali omulira beteka gutibuka ase eskuru yo Waigo mancho muligereria ase page yo nemulikerete amayali ya umuraiwense Dr. William Ruto abete kagoikirania gusiga korentera abantu asensemeri ya Kwale nigabete gakwendekya nga ase county yo nagendre sekali nebege kogora endemero elinda kwendekya nga nkwaga chabali chinyomba chingiye na bwego chirigolirense elinde kwendekya nga abamenyi benseme yonko menya bale obugima obole oboronge kigima kerabete gakwendekya nga serikali nigo yabikire ebilione yamo nukta isano eyo erabe goikirania obokoreri ase obwagachi wechinyombe ekyo boigo nabetega kwenekia amangana alingete blue economy na kie serikali roberete ase ogochigosira ensemeyo na boigo kwenekia amabaga yemeremo gwetera asensemeli yetugo yechinswe ebyongate yabiri mwanchumuligereria abete kagukwana nabetega kwenekia nga serikali yabirige kogacha bilioni 2.5 na ibira sobwagachi bwa fish landing sites na boigo kwenekya nga chichiro ngotwara chire chi cold room elinde kwenekya nga chinsu chiri chikorwa korase chindo nchichiri koba chigo salika anena asabetega kwenekya nga ebilione ya monokta ibere chabere chikobiko across the coast region echichirabe chigo sira o morobeliyo boigo nabetega kwenekya koenana chief fishing boats echichire emye ya memerongevere naisato asensemeria coastal communities erinde kwenekya nga chinswe ngoskigwa chire kurwa senseme yamo gochia ase ensemende aboigo nabetega kwenekya nga bintu biri gutumika ase kurwa chinsu nabigete e budget ye $1 million ekyo kirabe chigokonya asamangana arengete boigo oborubi bwechenso ekerabetega kwenekya nga sensemeria blue economy anigo ego contributor $2 billion asikera umwaka na boiga kabaga kwenekya nga ase egikaki myaka 5 nigo arengete agokinie kerenge kyo goika ase gwetania $1 billion 53 manchumuligereria gosikabosio goika ase page ne ya gatano na gatatu manchumuligereria ne mulikerete ngakiwana sensemere ya gashagwa abeteka gweso kebene na baigo gukwanira emichanda bereka gwetera anene ase serikali goika ogotemwa gusegotema kurusigwa obugima bwaye gusegotema goitwa ekerabete gakorokia ngakiabeire kagochandika samaliga manena betega kwenekwane na sensemeria betrayal kurase ensemo
yomurai wense negaringeri tukuri igoro n'umurugi oye n'abana baye babere karo bari kuruhukuru ase enyagitari magayo kubekwa roro ase kagitambe kurinde nabetaka gukwanera na kimurai wense atabwata mabera anene ekero abetega kuruguchika umusoda wuko mwaka isikobe gokogendera nonye chinga kialinga sigitanda gali nyagitari akogendera kurwanira obugima bwaye gashagwa boigo namurikirite ryabetega koene kigwa chitariki 30 cy'umutinyo 5 chenga kialinge gali sensemeri ya Kisumu ekero batemete kubika isumu asindagira yaye kurinde akaba kago sense na boigo tachit koba kago siria obugima bwaye seboiga sepeji y'umunchu murigereria ane murikirite chitariki 3 cy'umutinyi okianda akinaende bona sensemende batemete kubika isumu asindagira yaye chinga ki babwenerete kurindagire yo nabaga kakurwa asegesa ku kelim kiaba ikoyo waseki koyo kan etureti abagaka kurwa sensemeri ya kikoyo Council of Elders akabaga ko enekanga beteka waka oroboti asensemeri ya National Intelligence Service na boigom abo bisabu babwenerete ko mubikiro bulindi nigo babete bakomotebya abega kuruorore kegera ngasaringe atali agiya korende boigo gashagona betega kwenekyanga niga sensemeri ya security abage kurusi usuburendi nigo bwaba bukurusi gwasale chinga ki alinge abisi skorende aberega kwenekyanga nigo abetega korangiria abana baye naboigo umurugi oye komuberesia sensemeri ya nyagitari agoskabusyo koika umunchu murigeria se page ne ya kianda boigo nemurikirite boigo ngakibono ogwatane nikoku kwa berego kwene kigwa sensemeri ya gashagwa anene chinga ki agenderete kurwandirira obugima bwaye ekero umunyigitari korwa sensemeri ujogendete korwa gashagwa betega kwene kyanganigo abwatu muchando asege kubakyaye sikolende bono iga abeire kako baina stable condition na boigo nigara bega kumurigereria korwa ase enka yaye boigo manchu murigereria ne murikerete ngakibono obwamate bwabeire bokoba agati ya gashagwa no murai wense anene nkai embura yangete ko batwera ngikyabete ageko irera barabugwa tanenika anene keroba murikerete ngam akurwa asobora ibwaye Daniel Moi ngakibono asensemo yabakonjubo barayibense nakibabere bagucandika boiga sepeje y'umunchu murigereria ne murikerete ngakibona abakenya baganyerete kumanya ndigose sensemeri yaye umwaziri boborendi bayimekezere kindi kinero rachko bagakoira libangali yaye gashagwa ekero babete bakwene kyayo chinga ki igoro litkolire lyogucengera mashijali abeteri kwene kigwa anene ekero baganyerete litkolire Jumamosi kindiki abekagotianigwa nabayigogosoa abisi ayamagega ya National Assembly gwetiali etaliaye kindiki lyabeteri kuruigwa no murai winse agoskabasyo ikase page ne ya 10 murigereria nemurikirete ngakibono asensemeri ya ensemeri ya yarutona kyabe agendete kubeka emerobili asokwane kyangango kiniale echiro yense ya Kenya anene gutwara obwamate obuya n'ichense cyobomo bwa East Africa ekera murikirete nga merobili kilia bigete asokwane kyanga ebimeli biri bikorusigwa sense ya Kenya ngoso abire echiro naboigo ngo enyorera bire amabaga manchu murigerera rende kwikiraga abu sepeje ya 10 anongo ikira omwelyo bokumurikira gazeti ya The Standard kolende lyatosoa sensemo ya kabere ya studio atokoirana ntobe tokumurikira amangana makeigo tobe tokokorera
ensemeli yomurobeli w'ensakia abono mambego tusikatonyegera omwancho muligeri yankwira nandasige KERUBO elinde ngwasemie amange. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ubula butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ebintu by'ogutumika nyumba eby'okoni asiduka okwagachira eby'obulimi n'ebindi ebinge imena isiko yorogonkorwa Gusii Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ebindi ebinge koni abari ikichuma cy'okwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ebindi binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asichinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Owuru Superstores yonyolevi ne no mwana w'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amu n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igera opposite St. Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono kyanga ky'abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tuboneka introduce bikoro na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mugocha sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero watire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha sama Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama Mama Tefi Mitumba kwanyorere KERUBO tokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyomo cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimi na kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag mabera at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko genderea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells kurikira bono ayabuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igo kiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire.
Boigo na bokugura Chikatin Roads, hood screws, chingulu chonsi, door locks, pipe wrench spanners, screwdrivers, Banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, Gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ayumuremyi giata kurwaro gonkorwo Gusii nikisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imeyumu chobosongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Oro Sagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Oro Sagironde Nigorore Nsemo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo Okoba Kirisimi Iliko Manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Asegatia ito ntubwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeliko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubulyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga Tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV.
omwanchumuliriria bwe televishoni ya Ndizi TV mbiyamo sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesimiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yawe ime asige kabondo enyuma yale gutaguka twayagakire kayenke bato mulembe yekoreto wiya aseke nyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda bange babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyale ko bakomojana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroko ngoli mumura na baote baba gusinga boterere mboli mumura eyenteke nene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatyo moroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerensa ya monenusu wikera chinsa bere nenusu tutenenie umuchie omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingikero shomo Gusii nyangweso ni ngenda tingo kora nyangweso na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera ritukoria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba ekinekingekero ky'omugusi tukuna gukwanira entekenene nokuinyorania igwa azitayo nobori oreri na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusii bale abantu basomibwe batware kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni bunato buna okwererega obunobukano obukano bumwa gatumekire engagi kinyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya batina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiego kigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu
mpaka ase umurubeli yo kwera numwiroroye rituko rya ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubeiro semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubeiro omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Wiyake gimao manche muligeli ambia mono sana kwa beire kogosangana inche korwa emambia yale ngengi yago ikiravona iga manche muligeli ano gosembere kwaninga kwa beire gokubwata abere atatona ndembia mono sana asibali mwaba mukulika ujumbe chaino anene asensemo ya kefanya ribo yogenda gutangana abwatityo morobeli okora sensemo yabo basibo Nyanchama Esani Catholic Julius Musomba korwa makara matuto settlement scheme Nyamira County Jared Abuga Gika korwa asensemeri ya gachie keumbu naboigo manchumuli eli amparoro baba bako somoro bili naboigo kulika ujumbe chiabo mwalimu Elijah Onchenge korwa school area ya St. Catherine Academy Kyoge Nyakoe Kisii oyogendera korika ujumbe ya ena boigo kubwatia umurubiri w'ensakia abona mambi mwancho mulimbe mono sana kuikiraga abo no togokolera haso kumulikira umurubiri iga kolendo mwancho mulili atumerane aritkoria ankyo ase trabe togosanga ase obwa monyera nabo kanda kubwati mirubiri nde imigita seni Ndizi TV kerondo chenga Anthony Ragori atebangano alingi miyomorobelio na Jane Nyabate kurase University ya Kenyatta atebanga asubuhi njema tu Victor Omondo Dennis Kirandi Amos Kamori Lide Nyaboke Edina Boiko Natasha Mcute Nancy Ongiri Ediva Yeskimu Damaris Kimuma Beatrice Rite Salome Onyoni Sheila Kimtori Tunda Green mwana zilizopendwa Atambo Rogers Nyarikiri nani Enengo Yobukima Kala Brasugo Kefatu ya sababu Emmanuel Mwaga Charles Kerama Mosirio Nduma na boigo Nyamuri Mogadishu na bande avange abwabaga koganilia litkoli ya mwanchimulire kolende tomerane litkoli ankyo astora bitogosanga amange litrene KERUBO FRIDAH nolene kebuna chibi channel yogi yabereri kogokera asora senchira yabene nere Nyanchama Abigael twara litkoli ya mwanchimulire. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. no mwana bw'ekishanga kya mitumba kirajya abana amo n'abantu tabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono mama Tefi mitumba bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa mama Tefi mitumba egotogotoka se Imperial building igero opposite St. Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone ganto introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyariko mugoja sama Mama Tefi mitumba
munyare ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare watire mwa Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntubanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere KERUBO kere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyomo cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gusekugenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri